Felly, cwestiwn 1. Mae tri digwyddiad a, b, c, fel bod p, bod y tebygolrwydd o b yn 1/5, mae tebygolrwydd o'r c yn 6, tebygolrwydd o a uniad b yn 3/4, a tebygolrwydd o a uniad c yn 5/6. Gwyddom fod y digwyddiadau a, b yn annibynnol, a rydym am ddarganfod y tebygolrwydd o a. Diagram Venn bydd siŵr o fod y ffordd gorau i gynrychioli hyn, felly beth yn mynd i gael edrych arno. Mae gennym 3 set yn y cwestiwn, felly lluniwn 3 set yn gorgyffwrdd. Beth yn mynd i edrych i mewn i'r syniad yma. Felly gwyddom fod y tebygolrwydd o b yn 5. Felly mae popeth yn b yn 1/5. Mae popeth yn c yn 1/6. A gwyddom rhywbeth am yr uniad o a b. Felly yr holl o a b. A gwyddom rhywbeth am yr uniad o a c, felly'r holl o a c. Ond mae popeth yn weddol gymleth fan hyn. Gwyddom fod a b yn annibynnol, felly mae hyn yn siŵr o fod yn edrych ar pethau a dull sy'n rhy gymleth. Felly hoffwn i symleiddio, ac ystyried setiau a b yn unig. Felly ystyriwn setiau a b yn unig nawr. Gwyddom fod a uniad b yn 3/4. Felly mae popeth y fan a b yn 3/4. Golygu hyn fod popeth y tu allan yn cwarter. Felly beth yn mynd i roi hynny ar y diagram? Felly dyna'r cwarter y tu allan i a b, a uniad b, felly popeth fan hyn. Gwyddom fod y tebygolrwydd o b yn 1/5. Felly mae'r rhanbarth yma i gyd yn 5. Felly mae hefyd gennym y cwarter. Felly os adio'n 5 a chwarter gyda'i gilydd, bydd gweddill y tebygolrwydd i wneud lan 1 yn a yn unig. Felly gallwn gweithio hynny allan. Felly mae 5 plus cwarter sef 4 deuddegfed plus 5 deuddegfed yn 9 deuddegfed. Felly golygu hyn yr rhanbarth a yn unig yn 11/20. Felly mae 11/20 y rhanbarth siap lleiad yma fan hyn. Beth yn mynd i gael o clostoriad o a b yn x. Felly yr unig rhanbarth sydd eisi arno mewn b yn unig. Y rhanbarth siap lleiad fan hyn. A mae rhaid ei fod yn 5 tynnu i ffwrdd x. Felly mae'r rhanbarth yma'n 5 tynnu i ffwrdd x. Ond, gwyddom bod y set a a'r set b yn annibynnol. Felly mae tebygolrwydd o a, lluosog tebygolrwydd o b, yn hafal i'r tebygolrwydd o a clostoriad b. Felly, tebygolrwydd o a, lluosog tebygolrwydd o b, yw tebygolrwydd o a clostoriad b, fel ni'n gweld ar y sgrin, a gwyddom fod y tebygolrwydd o a yn 11/20 adio x, a gwyddom oedd tebygolrwydd o b yn 1/5. A gwyddom fod tebygolrwydd o a clostoriad b yn x. Felly, beth yn mynd i roi hynny i mewn? Felly, mae 11/20 adio x, llosgia 5 yn hafel i x. Beth yn mynd i datrys yr yfaliad yma? Felly, 11/20 llosgia 5 yw 11/100, a nadio i x, nadio i x llosgia 5 yw x dros 5, i gyd yn hafel i x. Os tynnwn x dros 5 i ffwrdd o'r ddau ochr, mae hyn yn 5 dros 5 tynnu i ffwrdd 1/5. Yn un o ni, felly mae gennym 11/100 yn hafel i 4x dros 5. Felly mae x yn hafel i 11/100 lliosi a'r ffracsiwn 4/5 wedi ei gwrthdroi, sef 5 dros 4. Ac os gweithio hynny allan, bydd yn dod i fod yn 11/80. Felly rydym am gael y tebygolrwydd o a sy'n 11/20 adio x, sy'n 11/20 adio 11/80, sydd i gyd yn 11/16. Iawn, felly ran b, felly darganfyddwch a yw a a c yn annibynnol neu beidio.
Felly gweithio'n trwy hyn ar un syniad, felly beth yn mynd i ystyried A a C yn unig. Felly gwyddo'n rhywbeth am yr uniad o A a C, a gwyddo'n tebygolrwydd o C, a rydyn newid ar ganfod y tebygolrwydd o A. Felly beth yn mynd i llunio diagram Venn newydd o hynny. Felly tebygolrwydd o A uniad C yw 5 chweched, mae hynny'n popeth o fewn A a C. Felly mae'r ambarth y tu allan yn 1 chweched. Felly dyna 1 chweched ar un diagram, a meddai'r cwestiwn wrth yn fod y tebygolrwydd C yn 1 chweched. Felly yn barod mae gennym 1 chweched, felly mae tebygolrwydd o A yn unig, y siap lleiad fan hyn, yn 4 chweched. Felly 4 chweched yn mynd ar un diagram. Os gael y clostoriad o A a C yn Y, yna gwyddo'n fod 4 chweched a y i'r tebygolrwydd o A. A gwyddom yn barod oedd hynny'n 11 dros 16. Felly mae 4 chweched a y yn 11 dros 16. Felly mae y yn 11 dros 16 tynnu i ffwrdd 4 chweched. A mae hynny'n hafal i 1 dros 48. Felly ro'n 1 dros 48 yn y diagram, a gallwn cyfrifo beth yw C yn unig. Os galwn C yn unig ar ambarth Z, 1 dros 48 yn adio Z yw'r tebygolrwydd o C, pwy gwyddo'n sy'n 1 chweched o'r cwestiwn, felly mae Z yn 7 dros 48. Iawn, felly meddwl am B, dagafyddwch o A, B a C yn annibynnol neu beidio. Felly tebygolrwydd o A llosio tebygolrwydd o C, yw 11 dros 16, pwy cawsom o'r blaen ar gyfer y tebygolrwydd o A, a'r tebygolrwydd o C, pwy gwyddo'n sy'n 1 dros 6. Felly os lloson y ddau y rhain gyda'i gilydd, cawn 11 dros 96. Felly gwyddo'n o'r diagram bod A glostoriad C yn 1 dros 48. Felly tebygolrwydd o A llosio tebygolrwydd o C, ydw'n hafal y tebygolrwydd o A glostoriad C. Felly nid yw 11 dros 96 yn hafal 1 dros 48, felly nid yw A C yn annibynnol. Felly mae diagram Venn yn dda iawn ar gyfer gwneud cwestiynau tebygolrwydd. Mae'n meddwl ein bod falle'n gallu cael teimlad o beth sy'n mynd ymlaen. Hynny, mae'n werth dweud fod cwestiwn fel hyn yn gallu cael ei wneud yn defnyddio fformulau yn unig. Felly ar gyfer y cwestiwn yma, gwyddo'n fod A a B yn annibynnol, sy'n golygu bod y tebygolrwydd o A llosio tebygolrwydd o B, a byddai'n ysgrifennu hwn i lawr fan hyn nawr, mae hwn yn gorfod bod yn hafal i tebygolrwydd o A clostoriad B. Nawr daw hynny'n yn ungyrchol o'r diffiniad o annibyniaeth. Ydym hefyd ar prif fformula sy'n gysylltu'r holl tebygolrwyddau, ac os oes angen, mae'r un yma o fewn eich llyfr yn fformulau. Felly byddai jyst yn ysgrifennu fy mas i chi. Felly gobeithio ar ôl digon o ymarfer byddech yn ei wybod, un oedd yn cyflym am y fformula annibyniaeth, o fewn eich llyfryn fformulau, mae gennych y tebygolrwydd o A clostoriad B yn hafal i tebygolrwydd o A lluosi ar tebygolrwydd o B o wybod A. Nawr, mae hynny'n tebygolrwydd amodol, a byddwch yn cwrdd â hynny'n iawn yn A2, ond yn hermau cofio'r fformula rydyn yn defnyddio fan hyn, os gallwch dim ond cofio bod hyn yn golygu B o wybod A, felly y ran yma fan hyn fi'n mynd i'n tanlinellu, felly mae hynny'n o wybod A yn digwydd neu wedi digwydd. Yna sydyd yn annibynnol, nid yw tebygolrwydd o B yn dibynnu ar A, felly golygu hyn gall A cael ei anwybyddu yn yr achos o annibyniaeth. Felly mae hynny yna'n rhoi chi'n ungyrchol o fformula priodol. Felly o fewn y cwestiwn yma, yn y rhan cyntaf, rydym am gael y tebygolrwydd o A. Ydyn yn digon o wybodaeth i roi mewn i'r fformulau yma mwyn ei ddarganfod? Digwyddo'n beth yw tebygolrwydd o A uniad B, felly mae'n 3/4. Felly byddai'n dechrau rhoi pethau nawr i mewn i'r fformula. Felly 3/4 yw A uniad B. Felly nid ydyn yn gwybod beth yw tebygolrwydd o A, wrth gwrs, oherwydd dyna beth gofynnod ni'n y gweithio allan. Y tebygolrwydd o B yw 5.
ni, a gan roi yn lle tebygolrwydd o A clostoriad B, ro'n tebygolrwydd o A lluosio tebygolrwydd o B. Felly cawn tebygolrwydd o A lluosi a 1/5 fan hyn. Felly mae hynny'n defnyddio'r fformwla yma i newid hwn i mewn i hwn. Iawn. Yn cario ymlaen o hwnna, gallwn gweld bod gennym tebygolrwydd o A ar ôl, felly gallwn datrys hynny. Bydd angen i ni cymryd 1/5 o'r ddau ochr, felly mae gennym 3/4 tynnu i ffwrdd 5 yn hafel i tebygolrwydd o A. Ond nawr mae gennym un yn nhw yn tynnu i ffwrdd 5 o hynny. Felly yn dilyn y tebygolrwydd o A fyna. Golygo hynny bod gennym 11 dros 20. A gallwn gwneud hynny trwy cyfrifiad, neu'n defnyddio cyfrannell, ond yn cadw i'r felly ond hefyd, ni hefyd yn cael tebygolrwydd o A lluosi a 4/5. Trwy hynny mae tebygolrwydd o A yn hafel i 5 dros 4 lluosi 11 dros 20. A mae hynny te'n rhoi i ni 11 dros 16. A nodwch mae'r ddau yna wedi canslo. Felly y 5 ar 20. Ar gyfer ran B, rydym yn penderfynu os yw A a C yn annibynnol neu beidio. Yn y bôn, y cwestiwn yw, ydyw'n wir fod y tebygolrwydd A lluosi a tebygolrwydd o C yn hafel i'r tebygolrwydd o A clostoriad C. Neu A a C. Beth gwyddom? Gallwn ysgrifennu allan y prif fformwla. Tebygolrwydd o A uniad C yn hafel i'r tebygolrwydd o A ydy'r tebygolrwydd o C. Tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd o A clostoriad C. Yn fwy, gallwn ysgrifennu hyn y ffordd yma rownd. Lluosaldion o clostoriad i'r ddau ochr a thynnu i ffwrdd yr uniad. Yna diweddo na hwn. A gwyddom yr holl rhifau sydd angen arnom ar gyfer hwn. Felly tebygolrwydd o A, bydd rydyn newydd cywydd allan yw 11 dros 16. Tebygolrwydd o C yw 1 dros 6, a tebygolrwydd o A uniad C yw 5 dros 6. A daw hynny i fod yn 1 dros 48. Felly, o fewn y peth rydyn yn trio darganfod, sef hwn, wel, a dylse fo wedi rhoi marc cwestiwn yma hefyd, na ni, gwyddom yn nawr fod y tebygolrwydd o'r clostoriad yn 1 dros 48. A nawr gallwn gweithio allan y lluoswm. Felly mae tebygolrwydd o A lluosi a tebygolrwydd o C yn 11 dros 16 lluosi a 1 dros 6. A mae hynny wedyn yn mynd i fod yn 11 dros 96. Felly mae nawr mae angen i ni gofyn ydyw'r lles fod 11 dros 96 yn hafel 1 dros 48? Wel na, nid ydynt yn hafel. A felly casglwn ein bod dim yn annibynnol. Felly dyna ffordd sy'n gallwch ateb rannau A by'r cwestiwn yma. Y mantais o ddiagramau Venn yw maent yn rhoi i chi teimlad o beth sy'n mynd ymlaen ar y cyfan gyda'r tebygolrwyddau. A felly mae'n werth ymarfer ar diagram Venn o leiaf, a fella ar y cyd yn ei wneud yn unigyrchol hefyd yn defnyddio y dull fformulau. Iawn, ran C, felly beth mae'n gofyn yw beth sy'n gallu cael ei ddweud am y digwyddiadau B a C os yw B clostoriad C yn, wel, os mae'n hafel i'r set gwag. Os yw B clostoriad C y set gwag, yna nid oes yna unrhyw gorgyffwrdd rhwng y setiau, a mae'r setiau B a C yn cyd anghynhwysol.